Oke guys, kali ini aku mau spill penemuan telur yang kemarin itu ya guys ya, supaya tahu masih ada, dan juga dirami burung ya guys. Aku mau tahu burung apa sebetulnya guys ya. Di sini nih tempatnya. Oh, ternyata ada burungnya guys. Ini guys, burungnya guys. Ternyata ada guys. Itu guys, ternyata guys. Aku sampai kaget guys. Nggak tahu burung apa ya. Tuh dia lari ke sana guys. Aduh, kaget.